Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel i mi ta un edukadó. Awe mi ke papia over di e sinku lenguahenan di amor. E sinku lenguahenan di amor tin di aber ku e lenguahe ku abo ta papia pa asina ei ekspresá bo amor pa un otro hende òf pa risibí amor pa un otro hende. Anto ora nos ta papia e lenguahe di amor korektamente bon ku e persona ku nos ke tin un relashon amoroso kuné òf di amistat, anto e ora ei e lenguahe di amor aki ta yena e bank account di e persona. Meskos ku un hende ku ta papia chines no ta komprondé un ku ta papia franses, pero nan mester di e mesun lengua pa nan por komuniká ku otro bon, asina ei e lenguahenan di amor tambe si bo hasiele bon, si bo hasié perfekto i bo ta duna e hende e lenguahe di amor ku e gusta risibí, Kosnan ta kana perfektamente bon. Pero si bo no ta papia su lenguahe di amor i bo ta dun'el un lenguahe di amor ku no ta su lenga, e no ta komprondé bo i e ta keda bashí. E sinku lenguahenan di amor, e promé ta toke, knuffel, mishi, sunchi, brasa i den pareha tenementu di relashon. Esaki ta un dje lenguahenan di amor. E di dos ta gesto i regalo. Es e hende ta keda kontentu si bo dun'é kualke regalo, kualke gesto, por ehèmpel manera un chukulati, un karchi, un rosa, un perfume, un paña, un kos di hopi balor manera un kas, un outo, pero algu di tiki balor tambe manera un pruim chines. Keme e ta gusta risibí e regalonan. Esei ta su lenguahe di amor. E di tres kos ta servisio. Servisio, por ehèmpel, ku bo ta hasi kos pa e hende. Bo ta laba su paña, limpia su kas, bo ta limpia su kamber, bo ta kushiná, bo ta strika, bo ta laba outo, bo ta tene e kurá limpi, servisio, bo ta hasi fabor, bo ta kore hiba kos p'e, trese kos p'e, ke men e servisio. E di kuater lenguahe di amor ta e lenguahe di e afirmashonnan di palabra, palabra, palabra dushi, papia ku miel, bis'el kuchi kuchi, bis'el dushi, mi amor, bis'el ku bo ta stim'el, bo ta gust'é, lag'é skucha tur lokual ku bo ke bis'el den palabra di afirmashon. Bo ta great homber, bo ta bunita, bo ta maravioso, bo ta úniko. Keda papia palabra den e lenguahe di amor ku ta e afirmashon di palabra. I palabra por ta konstruktivo i palabra por ta destruktivo. I e delaster lenguahe di amor ku ta e di sinku ta nos tabata tin pues toke, nos tabata tin e parti di gesto, regalo, nos tabata tin servisio, nos ta tin palabra i e di sinku ta e kompaño i e atenshon. E kòmbersashon, e ta huntu, huntu, hasi kosnan huntu, bai supermarket huntu, bai fiesta huntu, kompañá otro, bai wak wega di beisbòl, wak un film, na wak televishon huntu riba sofá, ke men hasi kosnan huntu. Si bo sa e hende su lenguahe di amor, lo e ta perfekto pasobra e ora bo por yena su bank account. I e hende tambe, si e sa bo lenguahe di amor, ta perfekto pasobra e ora e por hasi esakinan pa abo sinti bo stimá. Sa kiko ta bo love language. Kua ta bo love language? Kua ta bo lenguahe di amor? I aplik'é. Laga hende por sa kiko ta hasi bo kontentu i felis i kiko ta yena bo bank account pa nan por papia e love language aki ku bo pa asina ei bo sinti bo Stimá, mimá, apresiá, akohé, pa bo no sinti bo rechasá i pa bo no sinti bo malu i laf i infelis. Ta p'esei ban konosé otro su lenguahenan di amor i asina ei nos ta traha kariño, nos ta traha amor ku otro i nos ta sostené otro pa asina semper nos banko di amor keda sendé, nos banko di amor keda yená i nos ta prosperá den bida pa motibu ku nos ta trata otro den e lenguahe di amor ku. ku nos ta gusta. E por ta un kombo tambe, ke men di sa kiko ta bo lenguahe di amor, kiko ta e otro hende ku bo ta deal kuné su lenguahe di amor i ban papia e lenguahe di amor di e persona.